Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Salatan wa salaman ala habibinal mustafa sayyidil mursalina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawwala, amma ba'du. Hadirin wal hadirat jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppaja ipatarakka tanra sukkurukeng maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkanna mofa nawerekki sunge malampe nennia tubu majjappa, natofada engka hadir ri laleng onrong nafuriona degaga akkatta, sangadinna melo lolongeng ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawa nennia passalama sukku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sining tomatoa malebbikki engka riamasei ri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri lalenna uleng Syawwaleng, rata-rata ero rufa tauwe mapaccingngi fole ri dosana ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi puasa engka fura rifasilennereng mancaji pappapaccingngi ri seseta idi dosata lao ri Puang Allah Ta'ala. Sempajang iya engka rijama mancaji pallollo dosa ri seseta dosata lao ri Puang Allah Ta'ala. Sekketa, passidekkata, semua itu menjadi sebab Allah gugurkan dosa-dosa kita kepada-Nya. Nekia engka siddi dosa de nulle lolloi sempajang. Engka dosa de nulle lolloi sidekkae. Engka dosa de nulle lolloi sekke'e dan seterusnya. Iya mua nallollo ero seddi dosa narekko siaddampeng-dampengengpi, iyanaritu dosata lao ri fadatta rufa tau. Tabe taparjangka addampeng. Kadangkala makanja sempajangnge, makanja puasa, artinya kita rajin melaksanakan itu. Nekia rajin tokki sisala ri fadatta rufa tau. Biasa terjadi. Padahal iyatu pakkasiang engka rijama. Ibadah yang kita kerjakan itu bisa jadi terhalang, de nalettuki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga mahalangi dosata lao ri fadatta rufa tau, apalagi narekko engka tau riwa sisala-sala. Bahasata idi makkeda engka bombetta. Bahaya. Nasaba iyatu tauwe narekko engka bombe'na, tahalangngi lettu iyatu pakkasianna. Tidak diterima ibadahnya itu sampai dia saling memaafkan. Jadi aja tacupata sia-siai itu engkai tajama ri laleng uleng Ramalang. Makanya di luar bulan Ramadan, ri lalenna uleng Syawal, biasanna engka acara ribu makkedaki halal bihalal. Aja kamma naha engka mufa dosata lao ri fadatta rufa tau, jadi iyana mancaji kesempatan ri seseta ini supaya tallollo dosata lao ri fadatta rufa tau, nennia sukkui pakkasiatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining tomatoa malebbikki engkae riamasei ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ebara ero siddi rufa tau narekko tama uleng Syawaleng, padai anak loloi. Aga yaseng makkeda pada anak loloi, mapaccingi paimeng. Tidak membawa dosa. Makanya, narekko esso allepperengngi, bennengnge yengkalinga tarrinna setangnge, kere bulu-bulu. Bennengnge yengkalinga gorana setangnge, reppa docci. Magi naterri, terri nasaba apaccingenna umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pole dosa-dosae. Magi nakora naulli memeng, naulli manengngi pemeng pasukanna supaya engka goda iyaro rupa tauwe. Bagaimana supaya ibadah-ibadah yang dikerjakan itu sininna pakkasiwiang engka pura najama ri lalenna uleng Ramalang, cappu maneng. Cappu maneng, magi nacappu? Nasaba engkata napemeng jama adorakangengnge. Maka perlu kita jagai. Parellu ijagai sininna agaga pura ritaneng ri lalenna uleng Ramalang. Agaga engka pura iluppa aja kammaha, karusebbo ifake taroi gabata de tu gaga monro. Taparessai aleta, takapesai aleta. Maka di dalam bulan Syawal ini, jamaah yang dirahmati Allah, ilalenna uleng Ramalang mappuasa, ilalenna uleng Syawal engka to yaseng puasa. Iyanaritu puasa sunna Syawwalengnge. Enneng essona. 6 hari mancaji passukkui nagenna sitaung puasata. Nasaba yangke itu puasae Allah lipatgandakan 10 kali. Jaji iyatu puasata ri lalenna uleng Ramalang ibarai 10 uleng. Ibarai 10 uleng, itambai sawwaletta enneng essona. Menyempurnakan menjadi 12 bulan. Neki lalenna uleng Sawwaleng, iyaro Nabitta tennia bawang tu enneng essona nappuasa. Termasuk bulan Syawal ini bulan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak melakukan puasa. Nomoro siddi Sawwalengnge enneng memeng essona. Nomoro dua, puasa Seneng Kamisi'e. Senengnge wekeppa, Kamisi'e wekeppa. Jadi kali dua, delapan. Jadi arua puasana Nabitta Seneng Kamisi. Ditambah dengan Syawal tadi enneng essona, berarti 10 eppana. Iyaro Nabitta nappuasa toi tengngana ulengnge. Tanggala 13, 14, 15. Berarti 14 tambah 3, 17. Naliwengngi bagi duana. Tassiulengnge 30 essona, berarti Nabi itu lebih 2 hari. Kesimpulanna aga? Lebbi megaro Nabitta puasana dibandingkan tidak puasa. Lebbi mega Nabitta de'e namanre dibandingkan manre. Cuma kadangkala idi narekko tamani Sawwaleng, balas dendamki, puraki de to manre metta. Wettunna Ramalang, alhamdulillah, nonno alena 2 kilo. Sisenna pura Ramalang menre 10 kilo. Iya. Najinna burasa na nalosi, najinna burasa, najinna tuwo, najinna tapi. Nonno 2 kilo Ramalang, ulenna, uleng Sawwaleng, menre 10 kilo. Nasaba magi, nagisui manre. Padahal Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq itu, makkeda pangulutta Abu Bakar, sipungekku selleng. Pangulutta Abu Bakar, sipungekku selleng, de nangka wengngerang aleku messo. De nangka wengngerang aleku messo. Magi? Nasaba iyatu narekko tuli messo tauwe, makuttu makkasiang. Malas beribadah. Ampe tu narekko messoki, sello ta pura manre lagi tula-tula jolo cau. Tada jolo nonno-nonno nanre, massempajang. Ka memang berat itu. Makanya untuk menahan nafsu ini, Allah mediasi narekki Puang Allah Ta'ala riasengnge puasa. Nasaba iyatu tu mappuasai maringang najama aga-aga iya engke nasuro Puang Allah Ta'ala. Mudah, mudah dia mengerjakan. Bayangkan itu, manessa aga-aga halala nanre engke ku bola. Tapi nasaba mappuasaki, de'na yanre. Manessa aga-aga halala iye, manessa halala bene. Nekia ko mappuasaki de'na dijama iyaro. Semua kita tahu itu halal, lagi kita berusaha menahan. Mancaji latihan ri seseta idi rupa tau supaya masuk matu selama Ramalang kita masih mampu itu. Nasaba iyatu setangnge engka matu nengka wettu matu paja godaki. Nigi-nigi tau narekko melo'i matinro nabaca Qul Allahu Ahad wekka tellu, pura de'na iganggu-ganggu ku setangnge tu namoto. Nigi-nigi tau baca tu Ayatul Kursi ri akka-akka ajena, maka Allah jauhkan dari setan. Mabela setangnge tu. Lari setangnge narekko nabaca tu Ayatul Kursi. Tapi siapa yang mampu menjaga nafsu kita? Niga mulle jagai napasutta, tentu idi mato. Jadi itu dosae appolengenna dua, dosa pole ri setangnge, dosa pole ri aleta. Iyanaro nampai Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Raja'na minal jihadil asghar ilal jihadil akbar." Pura Nabitta mammusu, banyak sahabat yang meninggal, manrasa-rasa sellengnge. Nekki makkeda Nabitta, lesuki pole ri ammusureng iya mabeccu'e lao ri ammusureng ri maraja, tasseleng sahabat. Makkeda, "Suro Allah Ta'ala, engka mopa pale, engka mopa pale ga ammusureng maraja na iya gaga. Bukankah ini yang terbesar?" Ceddeki hatu mati. Nekki makkeda Nabitta, "Raja'na minal jihadil asghar ilal jihadil akbar." Aga iyaro kaminang maraja naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Iyanaritu mewai napesue, melawan hawa nafsu, itu yang paling berat. Pak, ku setangnge dua, nagoda manemmi sininna sulafae, sangadinna dua sulafa. Sulafa yase'na yawae. Mabela, de nulle goda setangnge tu. Tapi nafsu itu kadangkala mendorong manusia untuk melakukan kemaksiatan. Aga bedana? Aga bedana narekko dosa pole ri setangnge sibawa dosa pole ri hawa napesue? Kalau untuk melampiaskan hasrat, cinnai turusi, itu sumbernya dari nafsu. Untuk menentang, de to massempajang, de to mappuasa, itu godaan setan. Tapi narekko memenuhi hasrat, ada keinginan, pada-padanna mangoba, minum minuman keras, itu sumbernya godaan dari setan. Godaan dari nafsu, nasaba pole ilaleng iro cinnai. Ketika memenuhi hasrat, maka itu sumbernya dari nafsu. Inaro nampe napagguruki agamata, tuli baca iye farello doang, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ta'atika." Nasaba itu atitta idi rupa tau itu mappake taggi-taggi. Engka nengka wettu manyameng ladde'ki massempajang, engka nengka wettu semata silellung-lellung, engka nengka wettu malomo ladde'ki moto, engka nengka wettu matane aja akkalo masigi. Kenapa? Karena memang iman itu berubah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Taniki nabi, nabi yang menre teppe'na. Taniki malaikat, maka itu malaikat mata teppe'na idi rupa tauwe. Engka nengka wettu menre, engka wettu nanonno. Maka kita harus menjaga ritmenya ini, ijaga iya harusna. Perbanyak membaca, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ta'atik." Kumettoki Puang Allah Ta'ala mello allinrungeng supaya jaga ro atitta matturu li alena, jamai anu apparentangnge, nennia nyiniri anu nappisangkanna. Nah, sini teman-teman lebih kengkere masyarakat Allah Ta'ala, jadi pakasaki pema ri lalenna uleng sawwaleng Nabitta lebih mega puasai dibandingkan tidak puasa. Kadangkala cara kita berpikir, carata ero mappikkiri dena cocok. Maga rata-rata ro masigi narekko ramalangi penno, penno mattarawe. Iya, penno mattarawe. Rata-rata masigi narekko esso allabuarengngi, alhamdulillah, dena galai bahkan engka massempajang ko tatana. Padahal narekko mabbicaraki status i, tanyami pilihan. Mabbicara status ki, kega matanre angke'na. Sempajang sunna allepperengnge dibandingkan sempajang subuh. Tentu lebih matanre angke'na sempajang subuh. Mega tau de nalo mabbere jamaah subuh, lomi malleppa. Padahal wajib subuh e, sunnai allepparengnge, termasuk tarawih. Wenni ramalangi mega ladde to mattarawe, sisenna subuh, ibila-bila mani. Padahal tarwih itu meskipun jumlahnya banyak, 20 rakaat tajama, dua rakaat mi sempajang subuh e. De naddapi itu sempajang tarawih appalanna. Ko mabbicara apalagi. Kalau kita bicara pahala, dan ini bukan pilihan, nasaba parellu maneng ijama iyatu. Sempajang wajib, sempajang sunnah tajamai. De nawedding makkeda pura dijama wajib, aja dijama sunnah, tidak. Niga mulle jamin makkeda ro sempajang wajibta sukku? Siapa yang bisa jamin sholat kita sudah sempurna? Wedding jaji nessa sempajatta nakia de nasukku appalanna. Maka apa yang menyempurnakan? Sempajang sunnah e. Sempajang sunnah rawatibta tu inatu matu passukkui kekurangan-kekurangan sempajatta. Makanya ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan malaikat, makkeda malaikat, "Paressangengnga sempajanna ta." Paressa sempajang subuhna, de namakanja. Sebbo-sebbo. Paressa lorona pada-pada, paressa assarana pada-pada, paressa magaribinna pada-pada, paressa isana pada-pada. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Paressangeng sempajang sunnana, engka ammana wedding ripake mattempele." Neke narekko tempele'mi bawang engka, de gaga-gaga melo tempele, meloki mana? Sempajang sunna'mi bawang engka, de gaga fardu, aga melo tempele. Sama halnya orang yang sholat sunat tarwih tapi tidak sholat sunnah, tapi tidak sholat isya. Pada matu itu engka massempajang sunnah alleppereng, neke de nassempajang farellu. De wakkada salah ero najamai. Anu makanja ero najamai. Neke melo naga ero aga-aga sempajang sunnahna narekko farellu de najamai. Saya tidak katakan makkada salah ero massempajang sunnah alleppereng ini. Cocok nasaba anu makanja najamai ro. Cuma de najamai farellunna. De najama farellunna, aga melo nagokeng sempajang sunnahna. Ko de najamai farellu. Ini perlu kita sampaikan ke keluarga kita, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Ditona wedding pada tau makkeda iko sisembu sitaung massempajang. Makassara ko pedangi tau makkeda siseng jadi massempajang sitaung. Siseng basi massempajang itu. Ifa, melo mi pada makkeda maga tu rasana massempajang. Makanja to, pannennungenni, iyaro parellu ipadangi. Maga, makanja hawana massempajang sunnah alleppereng to. Sunnah e lagi, makanja hawana, apalagi ko farellu tajama. Coba gare. Itu yang perlu kita sampaikan. Aja tosi de pada makai, de gaga guna-guna massempajang tassiso basi to. De gaga guna-guna massempajang siseng bawa siminggu. Ya, engka tu ko engka sempajanna, iya bener pa perlu disappa pekkui carana napaddennungero. Nasaba engka metto tau, mu sempajang sunna leppereng, de tu nakkeda jama. Iya. Engka metto tau. Karena ini persoalan hidayah. Bahkan engka tau mabbali bola masiji e, na de nakkeda tau masiji e. Karena bukan persoalan jarak ini. Sehingga gana to mabela bolana pole masiji maringa nak ajena. Engka tau buta, bisa sih, ya senang. Saya selalu keliling ceramah, tuli engka toi, Pak Bang, di senaro. Tapi mega tau, macakka matanna, dini to, pada masiji e. Dini to babana masiji e. Padahal syukur, ini persoalan hidayah. Maka sering-sering membaca, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ta'atik." Sini teman-teman lebih ke masyarakat Ta'ala. Di dalam bulan Syawal, katosi di sempajang sunnah yang biasa riengkalinga, neke jarang ijama. Ko puasa Syawalengnge, nulle engka lettu puasana. Tapi ada satu sholat sunnah yang juga bagus dikerjakan hanya di bulan Syawal. Maka lagi sempajang sunnah utaka. Ini ditulis oleh salah satu ulama besar dalam kitabnya, Gurutta Syekh Abdul Qadir Al-Jailani menulis sempajang sunnah berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sianrakang ijama ero, arua rakang. Kega wettu ijama, Wedding esso, wedding wenni. Beres wedding dua-dua, wedding eppa-eppa. Narekko dua-dua berarti empat kali salam. Narekko empat-empat berarti wekkaduaki mabbere selleng. Jadi sengi niatna bahasa Arabna, weddingki manniat tu mabbahasa Ogi. Uniat tu massempajang sunna utaka dua rakaat. Boleh sekali tu manniat tauwe mabbahasa Indonesia, mabbahasa Ogi. Tania bawa sempajang sunna, namo sempajang parellu e, wedding to manniat mabbahasa Indonesia tauwe. Uniakan massempajang subuh dua rakaat karena Allah Ta'ala. Boleh. Lafalanna onna ero sampai ripatukaki. Na iya mua niae, ya, innaha fil qalbi, engka ku ilaleng ati. Jadi itu niae atto ati ifake, tania atte timu. Pakasegi memang iya tu niae atto ati, tania atte timu. Anre guru ta Imam Syafi'i, parellu ifake to atte timu, meskipun atto ati ifake to, isunnakangi ifakengi atte timu mancaji pakkasse ri sesena atto ati. Tapi narekko atto ati mi bawa tafake idi, de na mancaji masalah. Nekero mancaji masalah nakko tafassala tau na falla-falla niatna. Pa engka tau makkeda, de na wedding falla-falla niat. Justru kita Imam Syafi'i itu dianjurkan dilafazkan. Ifalla-fallangi, uniakan massempajang subuh dua rakaat karena Ta'ala, Allah. Ifalla-fallangi. Tapi tania ponna niat ero, lafalanna mi niae. Iya, ka beda. Lafalanna mi niae, ona ero baca ni, iya mo niae ero tu tata kabere, Allahu Akbar. Di situ atto ati pake koro. Tania atte timu, nasaba atte timu mallafalangi Allahu Akbar. Iyaro lafalang asenna ero. Ikko atie inaro atto ati pake, itulah namanya niat. Nah, dan ketika kita jamaah dirahmati Allah, takabbereki pole yase tu yawa. Rata-rata dari atas Allahu Akbar. Magi nasaba makkedana ri gurutta pattasawuf e, iyatu agaga matanre, iyatu agaga maloppoe engka ku yase. Yang tinggi kedudukannya ada di atas. Dan tu Puang Allah Ta'ala, makanya dari atas ke bawah, bukan dari bawah ke atas. Pangka tau dari bawah ke atas. Allahu Akbar. De to mufassala, dekke de makkeda to panritata asukkukenna pole ri yase to yawa. Makanya narekko engka sempajang, iyaro takabbere'na lebbi siddi, sibole-bolena lalo, de naripallempu limae. Pada sempajang sunna alleppereng pittarae, alleppereng karobae, sempajang to mate, kan iyaro takabbere'na lebbi siddi. Narekko sempajang sunna alleppereng pittara nennia karoba, pitu takabbere mammulangnge, lima takabbere makkedua, iyarega di rakaat kedua lima kali. Na iya mua sempajang to mate wekka eppaki. Ko purani takabbere pole yase Allah, kama aga senes maddaka di lima. Meloki takabbere pemeng, de na mesti pallempu lima, langsung ni bawa yamba pole yase Allah. Tapi banyak orang juga itu, napallempu jolo limanna. Aga akkattata ipallempu lima? Aga akkattata melo ipallempu lima? Berarti dia takbirnya dari bawah, bukan dari atas. Nasaba narekko pole yase takabbere'na, tentu de narusai. Langsung bawa nakka limanna, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nah, sini teman-teman lebih yang kira masalah tanah. Kemudian makkedai anre gurutta pattasawuf e, narekko makanja bate takabbere, mallaherangngi iyatu takabbere e. Aga yaseng makkeda mallaherangngi ro takabbere ri gau-gau e. Nasaba iyatu takabbere e, Allahu Akbar, aga lise'na Puang Allah Ta'ala maraja. Engka to tau tuli takabbere ma, takabbere ma, nekia elena napakaraja. Iya. Alena napakaraja, tania Puang Allah Ta'ala napakaraja, silengeng to. Iga pada-padanna makkeda, tania Puang Allah Ta'ala napakaraja, alena napakaraja. Tuli melo mofi tuli-tuli padanna rupa tau. Jadi ko engka mofa tuli mita makanjai alena, tuli mita matanre kedudukanna dibandingkan tau laingnge, berarti depa nallahera ri gau'na iyatu takabbere. Belum sampai ke sana. Kalau orang sudah sampai kepada tahapan itu, Tentu de'na nissengngi de' metona nulle jamai sengngi mappakatuna lao pada rupa tau, de' metona nulle mita mareawa pada rupa tau. Karena ukuran kemuliaan di sisinya adalah inna akramakum indallahi atqakum. Tau takwa kepada Allah itu ukurannya. Maka jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, parellu pakanjaki, takabbere mati pagguncing. Iya. Narekko mammulanna makanja, paccappurenna makanja. Makanya, iro fammulangi farellu ifakanjaki. Iyatu, iyatona tu nampai ri laleng sempajangnge, memang ri wettu mannia tatakabbereki, tapi narekko meloki roko engka situ, Allahu Akbar. Bangkit dari ruku, sami Allahu liman hamidah. Sujudki, Allahu Akbar. Bangkit dari sujud, Allahu Akbar. Sujudki pemeng, Allahu Akbar. Tettosiki, Allahu Akbar. Banyak sekali takbir. Makkedai to panritata, iyaro rupa tauwe de'na pada maneng itu batena maringerrang. Iyatu rupa tauwe de'na pada maneng batena maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Engka tau mappammula takabbere mammulang, lesse memenni. Engka tau makanja ri mammulangnge, tapi mattengngangngi nabaca Fatihah, nengngerangngi linona. Engka tau mattengngangngi roko, nengngerangngi jama-jamanna. Engka tau mattengngangngi suju, nengngerangngi aga-aga de' nafarellu nengngerang. Maka ada takbir. Iyaro takabbere'e pada makkeda setir. Mappalari otoki, engka goro lesse-lessesiki. Makanja si lettu malleppusi, engka si goro-goro lessesiki. Jadi makkuro parengngerangnge, narekko natuju goro parengngerangnge, lesse pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanatu takabbere farewe femeng. Itu penting. Ya, inaro takabbere matu, narekko lesse parengngerangnge, farewe si femeng. Lesse parengngerangnge, farewe si femeng, lesse farewe si femeng. Maka kita perlu memahami juga artinya. Ya, perlu tentu aga senna, ipaha-paha bettuanna ero aga ibacae. Allahu Akbar perlu kita tahu artinya. Al-Fatihah perlu kita tahu artinya. Rokok ki subhana rabbiyal azim wa bihamdi, parellu isseng ero. Sami Allahu liman hamidah, sujud ki subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, parellu isseng. Karena itu nanti akan menambah kekhusyuan kita. Tambai kanja'na fakkasiatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining tomatoa malebbiki engka ri Masya Ta'ala, maka ri lalenna uleng sawalengnge, iyaro aga-aga onna tajama, tajagai. Jadi pada tu narekko idi ero waju, seddi waju baru. Ya. Seddi waju baru, purani isessa, makanja'ni seterikana, ya, makanja'ni seterikana, narekko manreki aga-aga, farlu ijaga-jagai. Aja kamana mattengngaki manre nasubuku, tabbecciko, nakenna ada percikan air, marota'i wajue. Makkumatoro idi iye. Ri laleng atuo-tuo linota mapaccingni pada siddi waju, aja kammaha nakennai rota. Jangan sampai terkena noda. Narekko pale'na khilafki tappa nakennaki rota, aga pabbissana? Iyanaritu al-istighfar. Pabbissana iyanaritu al-istighfar. Memohon ampun. Tentu iyae narekko dosana Puang Allah Ta'ala. Ko dosata ri padatta rupa tau seperti yang tadi sampaikan, saling memaafkan. Nasaba iyatu tauwe narekko dosana ri padanna rupa tau, misalna, poleki hilaf, takkalufaki. Yako massempajang berjamaah subuh, lesui, massandala ajena, massandala to limanna. Agi yaseng massandala ajena, massandala to limanna. Mabbicca tu sandala, berarti male sandala, bahasa kasara'na panga sandala. Jiko engka tau mala sandala. Ya, nenno sandalana tauwe, Tidak bisa hanya sekedar menyesal. Tidak bisa sekedar hanya beristighfar. Tidak cukup dengan sholat sunnah taubat. Tapi harus meminta maaf, mengembalikan. Ifarewa pero agaga iye nawi nappa jaji. De nalollo ero dosae. Tidak hilang dosa itu hanya sekedar sholat sunnah taubat, tapi tidak mengembalikan itu. Inaro nakkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, engka eppa tanranna to macilakae. Salah satu di antaranya adalah nisyanu dzunubil madiyah. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, salah satu tanda orang yang celaka adalah nisyanu dzunubil madiyah. Nallufai dosana. Jadi orang yang lupa terhadap dosanya. Nasaba iyatu tauwe narekko nallufai dosana, mabelai pole ri assessekeng kale. Nallufai dosana, mabelai pole ri appedecengeng ale. Wa hiya indallahi mahfuzah. Padahal ri sesena Puang Allah Ta'ala tajjagai. Jadi sininna aga-aga tajamai, dosa-dosa pura ijamai, selalu tercatat itu. Onroanna, wettunna, gau'na, taccatat maneng iyaro. Maka alangkah celakanya orang yang melupakan dosa yang pernah dikerjakan. Nennia asalamakeng ri sesena tauwe, asalamakeng ri sesena tauwe narekko zikru dzunubil madiyah, marengngerangngi ri dosa iya engka pura jama. Artinya apa? Bukan hanya sekedar mengingat, bukan hanya sekedar mengingat, tapi narekko ringngerangngi, tentu engka upaya melo padecengi. Sining tomatoa malebbi engkae ri masyarakat Ta'ala. Kemudian sebagai penutup satu kisah, makkeda iyaro pakkasiwiang engka rijama itu bisa kita pakai untuk menjadi tameng. Artinya apa? Narekko baja sangadinna poleki sussa-sussa, wedding ripake ilaporokeng ko Puang Allah Ta'ala pakkasiwiang engka pura rijama, nabukkarengngi Puang Allah Ta'ala laleng untuk selesaikan ero masalah. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, pura kajajiang disampaikan oleh Ibnu Umar ini hadis, maka sebelum umat Nabi sallallahu alaihi wasallam engka tellu kallolo jokka ri seddi onroang, kebetulan bosiwi, kemudian dia masuk dalam gua. Tama ri laleng goae, na kedo tanae gangkanna taddenne batue tattutu babanna goae. Ri wettu tattutunna babanna goae, de siseng gaga wedding riola aga-aga. Tidak bisa. Muni pajjello de to nulle messu. Tattutu. Gangkanna engka suara messu makkeda, "Ello duakko ko Puang Allah Ta'ala nasaba amala." Gangkanna iye tellue tauwe mappikkiri makkeda, "Amala aga pura ijama?" Na idi to biasa-biasa maneng mi iye. Gangkanna pada tudangi nawa-nawai makkeda, "Amala aga ro pura ijama idi?" Mette'i kallolo nomoro siddi. Makkeda, "Samanna sedding engka deceng pura ujama. Iyaro iya indokku napoji ladde minung susu. Engka nengka wettu malasai. Na degaga susu ko bolae, mesuka maccenne. Sapparengngi susu. Alhamdulillah engka uruntu. Iya mani urewe tangnga benni mani. Lesuka bolaku, uruntu indokku matinroni. Gangkanna tettokka ri sedeppena, utajengi gangka melona, gangka moto'na. Na iya mani namoto indokku, suwani moto'na warengngi susu. Saya kasih susu. Imiro kapang decekku naseng. Imiro bawang amala ujama." Gangkanna makkeda anggotana, "Coba di." Gangkanna napappala limanna iye kalloloe makkeda, "Puang, engka siddi amala pura ujama. Nasaba iye amalakku e tabukkarakka iye babanna goae. Purana mello doang tabbukka ero batue. Nekia de'pa nulle messu tauwe, pajjagguru mi tama. Tapi alhamdulillah, mattamani udara. Engkana wedding napake mannafas. Sudah tidak sesak dalam gua, tamai. Pemuda yang kedua, mappikkiri, "Aga ro iya naseng?" Naengngerangi, "Oh, engka biasa nureku. Iyaro nureku, wettunna malasa, wettunna malasa ambo'na melo minreng dui napake mabbura. Melo minreng dui napake mabbura. Neki upadangngi makkada, wedding mua ye, ya. Wedding mua muinreng ye dui'e, nekia to mappangaddi." Gangkanna tamana ri seddi kamara, nasaba mendesak iye makkunraie, naturusi onna ero agagae farellonna murena. Wettunna melo najami gagae, tafa makkedai ero nurena naseng, "Adegaga muto Puang Allah Ta'ala mita." Gangkanna mitti puse'na, samanna lari 100 ero jantunna. Tasseleng. Dengan perkataan tadi itu menyadarkan, talingai gangkanna nasalero kamara'e, nataroangi di ero nurena. So, iyamiro kapang iya decekku. Iyamiro kapang decekku. Gangkanna napappala limanna Puang Allah Ta'ala, tabukka pintue. De'pa naulle messu tauwe, nakia tamani ulue. Ya, tamani ulue, de'pa naulle messu watakkale. Pemuda yang ketiga, makkeda, "Samanna iya, iyami kapang decekku. Kebetulan biasa engka karyawan, iyaro gajinna sekitar 1 juta, de'pa nalai namadde. Kebetulan karyawannya punya gaji yang belum diambil. Iyaro gajinna utaroangngi. Nekke mangingngi iya taroi anu e. Taro bawangngi dui gangkanna, welliangngi bembe. Welliangngi bembe. Alhamdulillah, ero bembe maraja. Bembe siddi mabbija, genna dua, genna tellu, eppa, maroai. Kutingkatkan welliangngi sapi. Sapi welliangngi wi. Sawi to. Sawi sapi welliangngi unta. Unta mega to. Gangkanna ero ase'na, wah, miliaran ase'na. Asa 1 juta macam miliaran. Beberapa tahun kemudian, engka karyawanku pole. Nelloi gajinna. Setengani gajikku 1 juta. Nasero gajimu, iya maneng he, naseng. Jellokengngi bembe, jellokeng sapi, jellokeng unta. Itu napa karyawan melle perruna nala maneng tongeng, degaga nasesa. Degaga nasesa nala maneng ro gagae, degaga nasesangi bosna, bennengngi itu makkedai. Mabbagi dua na, ina tu 1 juta taleka. Tapi nala maneng, degaga nasesa. Tapi bos tadi ini ikhlas menerima. Iya, silakan diambil. Gangkanna ero nengngerang decenna, napappala limanna Puang Allah Ta'ala, ikhwan, nasaba deceng engka pura ujama, tapassalama ki lalenna gue. Gangkanna napappala limanna, tabbukka iyaro babanna gue, batu besar tadi itu tiba-tiba hancur. Hancur gangkanna naola dimessu. Sini teman-teman Nabi kira masalah Ta'ala. Jadi, saya perlu sampaikan makkeda, muni deceng aga tajama, aja tu tacapa-capai. Sebaliknya juga, muni ja aga tajama, aja tu tacapa-capai. Dosa kecil jangan dipandang enteng, kebaikan kecil juga jangan dipandang enteng. Nasaba mesti nawale maneng tu Puang Allah Ta'ala. Yang paling penting sekarang dicari, muni biccu, muni cedde deceng engka rijama, pekkoi carana namannennungeng. Pa iyana tu napoji Puang Allah Ta'ala. "Wa inna ahabbal a'mal ilallahi adwamuha wa in qalla." Iyatu napoji Puang Allah Ta'ala. Muni cedde aga-aga tajamai, nekia mannennungeng tajama itu Allah akan senang. Meloki matinro rajiki melo doang, motoki to melo doang. Tapannennungeng iyaro. Loki masiji tu mabbere jama. Tapannennungeng iyaro. Mabbaca Qur'anki silampa sesso, tapannennungeng iyaro. Bisa jadi itulah menjadi sebab keselamatan kita nailolongeng ri olo Puang Allah Ta'ala. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan. Mohon maaf atas segala kekeliruan dan kekhilafan. Billahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.